Ya igama Mziyanda ngoba ka-Apolis ndaziwa ngoDabane. Originally ndizalelwe kumhlaba wase-Ada kwa-Vitamin C, if yayibona i-Ada. Xa ndawuthiwa kwa-Vitamin C ndizalelwe khona, but I grew up eMotherwell, kwizitrato zalapha eMotherwell. Ndifunde eZanoxolo amabanga aphantsi, ndahamba ndayofunda naseNcedo High School. Kanti ke apha ekuhambeni kobomi de ndayokrobana ngapha kulaa mhlaba waseKukaws. I think ndayofumana phaa i-6 months esikolweni kuba ikhona ke apha ekukhuleni into endiphazamisa njenge-teenager njengomntu wonke. So utata wam onzalayo wandithatha wandisa eKukaws ke after laa 6 months ndandifunda phaa eMsobomvu, ndaphinda ndabuyela back to ePort Elizabeth. So ndingumntu ke okhulele eMotherwell kahle kahle. Ndifunde eZanoxolo Primary School, nayokroba eMsobomvu ngapha eKukaws. Ndifunde eNcedo ke, imatric yam ndiyipase eNcedo. Yawo imatric yam ndiyipase eNcedo. Apha ekukhuleni kwam ke ndikhuliswa ngumama uNtombizodwa Apolis, uMamCirha, umama onzalayo, ne naye wase-Ado, phofu ke singaba se-Ado ngentsukapi. Ndikhuliswa nguye. Apha ekukhuleni ke mos siyazazi into zabazali nantoni, so ixhego lam khange libe khona ixesha elinintsi apha ekukhuleni kwam. Ndabe ke ngoku ndikhuliswa ngumama lonzalayo. Andizoyingena ke ndiyinabe ukungavani kwabo nokungabikho kotata nokuthini naye ebomini, leyo indifuna bona, mna ayindifuni. But ndiyabulela uMamCirha because undikhulisile, wandenza le ndoda ndiyiyo namhlanje. Luckily ke ndibe ndilaka because apha ekukhuleni khange ndibe ngumntana omhluphayo, khange ndibe ngumntana like ommoshayo, nomntana ukubona abantwana ufumaniseke uba ngaba hayi lo mntana usezi-drugsini, hayi lo mntana usethini, regardless of the challenges endikhula phantsi kwazo. But not even a single day wakhe uMamCirha wakhala ngam wathi hayi unyana wakhe utye i-drugs okanye unyana wakhe urobha abantu, yabo. Yazi mos ezameko ufumaniseke uba iimeko zesitrato uyakwazi uba stowuthi because of i-influence yesitrato, mhlawumbi ke neemeko zekhaya kuba uphuma ikhaya elibonakala into yoba ngaba litsala nzima. But ufumaniseke into yoba ngaba ezo nto ezo azikubekanga under pressure uba mhlawumbi ke wenze izinto eziphuma ecaleni. So ndingumntu onjalo apha ekukhuleni kwam, ndingumntu onjalo. Ndikhuliswa nguMamCirha, umama endomthanda ngentliziyo yam yonke, yawo. I'm nothing without her, you see. So ndinguloo mntu ke apha ebomini. But ekuhambeni kethuba ke ndaphuma eNcedo ndaphasa imatric, khange ndiye kwi-tertiary institution. Ndingaba bantu ufumaniseke uba umntu uzifundisile, yabo. Bangaba ndidibana nomntu oneknowledge ndizohlala close to kulaa mntu uneknowledge, bangaba ndidibana nomntu enqondayo into yoba ngaba ufundile ndizohlala close to kulaa mntu umfundileyo. Ndingumntu ozifundisileyo uthe wazi-empowerisha apha ebomini. Luckily I can't remember which year, kwakune-organization ese-Ingwe ye-NU1 kwakuthiwa Planned Parenthood Association of South Africa. Irhotmani yam umkhulwa wam uZamkele wandichazela ngale organization into yoba ngabe efondini khawusondele man kule organization, mhlawumbi le organization ingakunceda. Yenyani ke ndayo sondela kule organization. That was 1997 if andiphazama, or 97 or 96. Ndasondela kule organization and then I became a peer educator phaa kulaa organization. Le nto yoqava nothanda uthetha yinto endiyandiyiphiwe nguThixo, but ke yabonakaleka kakuhle phaa kwa-PPSA, yabo, nase-Love Life. As ithuba lihamba ke ngoku yabona mos xa kuthiwa umntu undwebile ufresh, ne ndilapha e-Love Life nalapha, I mean ngoku lapha e-PPSA ndiyi-peer educator. I was involved kwi-program ezifana ne-motivation, ii-program ezifana nokufundisa abantu abatsha about i-sexual reproductive health, ezaa zinto ezidibene ne-sexual transmitted infection, i-teenage pregnancy. So bendiyiphaa kulaa program, ndiphaa e-PPSA ndifundisa abantu abatsha. Nayo ke laa program laa organization ibisikhuthaza into yoba ngaba to live and lead a positive lifestyle as a young person. Kuloo nto yam yonke yoba phaa kulaa program, kulaa nto yase-PPSA, I got an opportunity yobheka e-England. Ndahamba nokroba e-England. uMamCirha couldn't believe uba ndibheke e-England. Yabona hamba ndabheka e-England. Even nabantu basendlini they couldn't believe uba mane bebuza i-England, ndiyephi i-England? Ndithi i-England eGreat Britain naya khona, yabo. Ndiphaa kulaa program, ndabuya from e-England 98 ndaphinda 1999. Ngoleke hle kwavela enye into uthe efondini kahambe uyobheka eHolland. Ndabheka eHolland, eAmsterdam. Hayi unozala akabhilive nathi ifundo zikaThixo zinjena.
nayo etshona eAmsterdam, yabo ndibhizi nalola ndibhizi nale organization ka-PPSA and Love Life. Ndaphekwa ke phaa, ndayi-motivational speaker, ndahambe ndithetha ezikolweni. Ngo-2001 I became i-Love Life groundbreaker, ne? And into besikade siyenza ngala xesha 201 ngoku i-Love Life groundbreaker, besihamba i-Eastern Cape yonke, ne? Eastern Cape yonke neSouth Africa, apho besifundisa khona abantu abatsha ngokuziphatha when it comes to i-life, ne? Besikhuthaza le nto ye-positive lifestyle. Uzokhumbule mos bekukho laa nto ka-2010, ne? Bikade siza. So before i-2010 thina besikhuthaza abantu abatsha ukujonga uziphatheni ngolu hlobo so that nizokwazi ukufumana u-2010, nizokwazi ubukela i-World Cup, because ngalaa xesha ke i-HIV and AIDS shame asinogxoka bingadlali, yabo. So besikhuthaza abantu abatsha baziphathe kakuhle so that ithi ifike i-World Cup, umntu omtsha ngelaa xesha at least uyingxenye yala event, uyingxenye yayo yonke laa nto ibisenzeka ngo-2010. Kuyo yonke ke loo nto leyo I was lucky man, because ke ndadibana nabantu abanintsi abakwi-music industry, abakwi-entertainment. Ndadibana noZola, ndasebenza noZola ngapha eDurban i-USASA Games, sakhumbula namhlanje ngenxa ka-PPSA and Love Life. Asebenza noZola ngapha kwi-USASA Games, bantu abaninzi le group ebizwa Boom Shaka, abantu beBoom Shaka nabeBoom Shaka qha ndilibele just nje ngabantu besikade ke sibhizi kunye nabo. So umntu ke ngokukhule ekulo environment injalo, ne? Ukhule ekulo environment enjalo. Mhlawumbi abanye abantu bazofuna uqonda into abangabe efondini le nto ye-acting ke ngoku ufike njani kuyo. So lapha kwezinto zo-sugar mama, so bethi content, how did you arrive kule bento? Yabona ngoba siseze Love Life and PPSA besikade senza idrama, ne? Nasesikolweni idrama bendiyenza, but ekuhambeni kethuba ndabuya umva ndafumana umsebenzi kwenye department endingazoyibiza ngegama, yabo, but kwesi department karhulumente ndafumana umsebenzi khona. Ndahlala man kule department, yabo, ndahlala mhlawumbi ndahlele 8 years or 10 years kule department. But ngoku ndihleli phaa bendiziva into yoba ngaba man, I am not feeling well, yabo. I am not feeling well. I'm not to say uba I'm not grateful umsebenzi uThixo andiphe wona, but ikhona mos laa nto ufumaniseka uba hey, le nto kuyo ayiyo into ubukade unqwenela uba yiye elifeni, but uThixo uJesu uyatsho into yoba ngaba what you were born to do will always haunt you. 2018 ndadicide ukhwitha kulaa department, kulaa department. Athi uThixo uyazibonela uba ezinye izinto zizokwenzeka njani, because I felt like into yoba ngaba I was not doing le nto uThixo benikade endibizele yona ebomini bam. So nini kwahambeka man, ndazibona sendibetha nale content yam yothanda umama, ne? Ndabetha le content yam yothanda umama, and abantu abaninzi bebe like, hey bra, ebudaleni kangaka wenza izinto zosuka, wena izinto zokubetha i-content zothanda umama, umdala for le nto uyenzayo, yonke le nto leyo. But ingxaki nesakhono netalente, italente nesakhono asina age. Uba ngaba siyakubiza qha wena, yours is to respond. So I had to respond, yabo, to the calling. Ayibetha le content, yabo. Abanye abantu bathi bra, ubetha i-content ngomama wakho, uyakhala, ulixhego, umdala, you 40 something, zonke ezo nto ezo, uqale njani kwezinto efana nale? Well, because of ndichazela into abangaba hayi man, yazi xa usabela ubizo akuziva nezaa nto zingathi zi-negative, yabo. And abantu abaninzi bendiqala le nto bebesithi uba suka ayikho le nto yenziwa ngulo mntu, yabo. But namhlanje laa nto ndandiyiqalile yile nto indibeke kule ndawo ndikuyo namhlanje. Ayibetha i-content yam kamama, unyana kaMamCirha, and laa nto i-content yam kamama ke enye into bendiyenzela uba uku-appreciate noku-acknowledge umsebenzi kaNozala, ngokwazisa the universe ukuthi uMamCirha indima ayidlalileyo ebomini bam nendima ayidlalileyo ekundenzeni lo mntu ndinguye. So le nto abantu abaninzi xa bendibiza unyana kaMamCirha, unyana kamama, ngothini, ndi-appreciate noku-acknowledge indima edlalwe kumama wam ekundenzeni lo mntu ndinguye namhlanje. Ayibetha ke i-content kamama, ndafaka noSibu, ndafaka wonke abantwana basendlini, you see, ndabafaka kule content yam, bangena nabo, yagqama ke efondini. Hayi loo nto, yayiva.
So ndafaka nabantwana basendlini ke kumntana ndi-ekta naye bathiwa nguSibu noMancane. Ndafaka uSibu, yabona uSibu uze nalaa nto mos uyayazi uba umntana kasista wakho always phaa endlini unglofu maseke uba uyagada umalume wenza ntoni, umalume this, umalume yabo. So le content ke ngukaSibu nam yona yi-content ezama ukubonakalisa into yoba ngaba xa ungumalume ohlala endlini uphila impilo enjani kunye nabatshana, yabo. Kukho ezaa zinto kufuniseke uba eyi ngenye ixesha ngumalume laa malume uhluphayo wenza oku and abatshana bazawuboyika ukungxolisa, hayi malume, hayi bhuti, zonke ezaa nto ezo, yabo. So uSibu ke ngoku uze kule content yam umntanam ezama ukubonakalisa laa nto yobutshana versus umalume. But kuyo yonke loo nto leyo ukungavani kwethu kulaa content i-respect nokuthandana nokubonakalisa into yokuba ngaba hayi intlonipho ibalulekile iyabonakala kulaa content, yabo. So uSibu became part of what I'm doing. Kwafika uMancane, yabo. uMancane ke naye, uMancane ke by the way mandichaze, uMancane ngunyana wam, he's my son, yabo, he's my son. And nabathatha abantwana basendlini abafaka kule nto. You know, sometimes ezi zinto uzenza because of kunento ethi singabanye we don't have everything, akho nto sinayo, yabo. Ngelinye ixesha ungangamshiyeli umntana wakho indlu xa kuthiwa kusekho emhlabeni, ungangamshiyeli umntana wakho mhlawumbi imoto okanye loo nto leyo imali, but loo nto uThixo athe wakunika yona uba umshiyele yona, yabo. Ngezinye izinto ezindikhuthazileyo into yoba ngaba heyi Mancane, Sibu, sondelani bantwana bam, nibe yingxenye yale nto so that noba kwenzeke intoni na nina nikwazi ukubheka phambili kunye naye. Not ngalo lonke ixesha abantwana funeke sibashiyele ezi zinto kwintando phofu ke kaThixo, uyabo. Ungangabi nayo indlu, angabi nayo imoto, but umntana zama umshiya nento oqondayo into yoba ngaba wena noba kuthiwa kusekho umntana uyakwazi uphila ngayo. So lezo nto ezo zizo ezithe zandi-influencer into yoba ngaba ndibabize babe yingxenye yale nto kaDabane, yabo, ukubheka phambili. uSibu noMancane bangena ke nooDzuva, yabo, bangena ke noNgcwele bayipati yale nto. Naphaa kongusaziwa ngaloo nto leyo uba endlini kaMamCirha ngubhuti versus abatshana, konwatyiwe, kuyaxatyanwa. But ke ngathi very soon ndizogxothwa phaa, kuzawubakho imithingi ndigxothwe. Qha ndizoyibona ke apha ekomeni ithuba bazogxotha abatshana bayibhuti umdala ngoku, ndifikile ithuba lento yoba ngaba owu usikhulule ukhululeke. But ubhuti ngulo ubambe into ethi uba indlu yona ngeyikamama wakhe. So sizama ukuqesa loo nto leyo. Kukho ababhuti we-area, yabo, ufike kuyaxatyanwa e-eriyeni kuthiwa hayi ubhuti Sibongile akafuna uphuma, umbe ngento eyi-one, yendlu kamama le, yendlu kamama, akho ndawo ndiya kuyo. So sizama ukubonakalisa ke iimeko ezifana nezo esiphila kuzo ke phofu elokishini, yabo, iimeko esiphila kuzo elokishini. So le content izama ukubonakalisa uba elokishini siphila njani, elokishini sihlala impilo enjani, you understand. Yeah, okunye that endifuna ukumenshina, as much as ndiyabathanda nabantwana kakhulu because umntu by profession I'm a child and youth care worker. Like department ndandisebenza as a child and youth care worker, ndiyayithanda into edibene nomntana phakathi. Ndiyathanda ubona abantwana bonwabile, ndiyathanda ubona abantwana bebheka esikolweni, ndiyathanda ubona abantwana ngalo lonke ixesha bengahlukumezeki. Into edibene nomntana phakathi naba baphaa kum ekuhlaleni ngelinye ixesha ngendibabize ndibethe ividiyo kunye nabo because into edibene nomntana phakathi ndigadile ndinento ethi into yoba ngaba abantwana bethu bayi-future, ne. Uba ngaba thina asithathi inxaxheba okanye asithathi indima ekuzameni ukubabonisa ngoku into yoba ngaba bayi-future, and then we'll be failing them, we'll be failing the next generation. So ndikhuthaza nabani na okhoyo ekuhlaleni omdala ukuthi xa udibana nomntana omncinci, xa udibana nomntana ozimvini kwakho, unoxanduva lokumfundisa izinto ezibalulekileyo, unoxanduva lokumkhulisa, unoxanduva lokumnqanda xa umbona umntana uphume wenza into erongo, unoxanduva lokumkhuthaza umntana xa ubona into yoba ngaba wenza kakuhle. Okwesibini, xa ubona mhlawumbi lo wakho umntana umzalayo wena is not doing well kwezinye izinto, laa nto doesn't say into yoba ngaba xa ubona omnye umntana omnye umntu esenza right sungam-appreciate okanye sungam-acknowledge into yoba ngaba you are doing right. But ngamanye amaxesha wena you can be a positive person in life, I mean a role model in the community, and ufumanise into yoba ngaba your own kids they are not reflecting le nto wena uyiyo, not because of wena uyathanda but because of imeko ne-environment eziphila phantsi kwazo. But loo nto leyo ayithi wena sungathathi inxaxheba xa ubona umntana ommelwane, umntana womnye umntu uba
umkhuthaze, because you never know uba ngaba laa mntana xa umkhuthaza angatshintsha lo wakho umntana, you see, ekuphileni ubomi. So into edibene abantwana phakathi, ndiyabathanda abantwana, I love them, that is why oSibu ndibafaka ndibakhulisa, but nophina ke umntana kum ke wamkelekile. So bendiyi-child and youth care worker because into ezininzi ezenzeka ebantwaneni bethu nabantwana sibazalayo zibuhlungu, yabo. And then laa nto ke ngoku it requires us into yoba ngaba no singahlali back, ne, sithathe inxaxheba ukuthi sibakhusela njani abantwana bethu ukubheka phambili nobomi. So ndithi mandimenshine ke loo nto leyo. I must also mention that ukukhulela eMotherwell, ne, kune-challenges zawo, bekuzikhona ii-challenges zaseMotherwell zokukhula kwethu. Yazi uba ukhula eMotherwell ufumaniseke uba kuneento ze-crime, kuneento zemidubulo, kuneento ezitheni na. Inyani emsulwa, as much as isimo saseMotherwell besinjani kanye sinjani ngoku, ne, kodwa bakhona abantu who are doing great eMotherwell, regardless of the challenges that iMotherwell ejongene kunye nazo, but bakhona abantu who are doing great eMotherwell. Nathi phantsi kweemeko naphantsi kweemeko esikhula phantsi kwazo siyayimela into yoba ngaba ekuhambeni kethuba iMotherwell izothi ibe rayithi, noba ngoku ijongene neziphi iimeko, but iMotherwell izode ibe rayithi. And okonye kubalulekile ukuvula indlebe xa umntu ethetha. Yabona xa mhlawumbi kuthiwa akukho mntu uthandayo kuthiwa umntana wakhe liphara, akukho mntu uthandayo kuthiwa umntana wakhe ngutsotsi, akukho mntu uthandayo kuthiwa, but xa iphara lithetha something positive, sujonga ubuphara, ne, kajonge le nto ipositive, because laa nto ipositive yile inobangela into yoba ngaba uyisebenzise ekuphuculeni the society that esiphila phantsi kwayo. Ekuhambeni kethuba uze nawe uyichaze ukuthi eyi, yazi ke le nto yayithethwe ngubani, you see. So yayithethwe ngubani and nazi iziphumo zayo, yabona. So phantsi kwezo meko mani iMotherwell phantsi kwazo, iMotherwell before and now, yabo, noba kwenzeka ntoni na, but iMotherwell isenabo abantu abarayithi elifini abanenhloso yokuphuhlisa nokuphucula iMotherwell, you see. Ndithanda ukufa ke because ke ndikhulele kuye indenze lo mntu ndinguye. Ngona ibheke eEngland, ngabantu baseMotherwell that abebekhupha i-50 rand ne-100 to say besupporta, ngabantu bakoma N10, ngabantu bakoma Ramaphosa that were supporting me, you understand. So andifuna laa nto sinikezele ithemba, silahle ithemba because of si-disencouragwa zii-activities ezi-negative ezenzekayo. But ekuhambeni kona kwethuba iMotherwell izothi ibe yiyo le nto siyinqwenelayo into yoba ngaba thina abantu abayifunayo into yoba ngaba ibe yiyo, you see. Kheyiphikane nenye into endiqondayo ndifuna unichazela yona. Kheyiphikane enye into endiqondayo ndifuna uyichazela. Oh, okay. Bekana khona nakwezinto zezipolitics qha ndizowumenshina umbutho, ne, mhlawumbi masivume masitsho manisithi uba noko nabantu bezopolitiko lifikile ithuba ngoku into yoba ngaba babonakalise man a better way yokukhokela, ne, a better way yokukhokela, because izinto that ezenzekayo ekuhlaleni apho uzofumaniseka into yoba ngaba abantu bezopolitiko balwa ngeeprojekthi, abantu bezopolitiko balwa into yoba ngaba ngubani makaqeshwe ngubani bangaqeshwa, abantu bezopolitiko balwa into yoba ngaba ngumntakabani makabheke endaweni ethile, ngumntakabani makangabheki endaweni ethile. Kaloku xa ungumntu wezopolitiko uyinkokheli yokuhlala, ne, sijonge lukhulu kuwo. Ndifuneka ukucela kubantu bezopolitiko into yoba ngabanikezele isikhokelo esihle kumphakathi, babe ngumzekelo omhle kumphakathi, because ngabo kaloku aba basikhokelayo, ne. Xa bona ngoku besilwa kabodwa ngezinto ze-development, akukho nto buhlungu njengale kuthiwa kuliwa nge-development, mhlawumbi kuthiwa kuliwa ngetonament yesoka, i-end-up itonament ingadlali because iinkokheli aziboni ngasonye. Hayi, sisibiza sizama ukuthi iinkokheli ngoku lifikile ithuba lento yoba ngaba noba uphuma kwephi i-political organization, kodwa xa kuthiwa ngoku wena uyinkokheli lapha ekuhlaleni, khanizame ezi nkokheli zama nimanyane, noba uphuma kophi umbutho, just nje for the benefit of abantwana bethu,
for abantwana bethu bakhule kwi-environment right, for abantwana bethu bakhule benethemba lento yokuba ngaba bazoba ngabantu ebomini. Loo nto leyo ke ixhomekeke nakuni bantu bezopolitiko njengee-leaders zokuhlala. Njenge-Christian, umuntu okuthiwa kanti obhiliva kubuKristu, ne? Ndifuna ukuthi nakubo uba laa nto yokucinga uba uzohlala ubuyumva kuba wena ungumKristu uthi hayi akonto akunothatha nxaxheba kwinto ethile kanye akunolungisa into ethile, yho, iyasisokolisa. Ngoku siyacela noba ngaba namaKristu izani, phumani kwiikona enikuzo, noba ngaba umntu bangabe uyazazi noba ngaba uphila kwi-environment e-positive, suhlala wedwa kule environment, iza uzokuncedisa kule meko siphila phantsi kwayo, kwezi challenges. Sifuna ubona umKristu, sifuna ubona ubani, sifuna ubona ubani, sisondele sonke ngoku, sakhane, simanyane, siyokwazi ukuphucula ikamva labantwana bethu. Yeah. So amaKristu now, they need to come out from ekoneni and be part of the society. Sithi make it a point that the society yethu siyenza ibe society better for abantwana bethu, yabo. Ngcono ngcane. Okay, bhuti thina sikwazi kakhulu from uSugar Mama. Is there any project ezayo ngoku? uSugar Mama? Yes. So zininzi. All right. Zininzi. Yabona Jonga, before ndiphendule lo mbuzo wakho ne, kuba ngaba ikhona enye program ezayo. Yabona mandiqale kule ndaba kaSugar Mama. After ndenze le content yami kamama nabantu ntoni ne, ndandisengqushwa FM. Oh wow. Yeah, ndandibizwa ndandiyosebenza pha, ndandiyeke i-interview ne. Okay. So umsasazi lo abuza into yoba ngaba yeyi uSugar Mama uyaqhuba pha, so wena ubizwa nini uyoba yingxenye kaSugar Mama because uyayichana le nto yakho. Ndithi hayi kamandi ke uproducer wakaSugar Mama mhlawumbi uyayiva le nto, but ke uproducer wadwa ayifumana imessage esuka from kubaphulaphula basengqushwa. That's how angena khona uSugar Mama. Yabo, ufika kuSugar Mama nanikwi-role yoba ngumfundisi, ayike nayibetha laa role yoba ngumfundisi, hayi ke yakhula irole yoba ngumfundisi, yaba ikanti ikule ndawo ikuyo namhlanje. Ke ngoku ndabe ndibhizi ne-stand up comedy. Because ngoku ndibhizi nele content yami, ndabe ndisichazela into yoba ngaba kodwa le nto stand up comedy, I can do it. Bona sisenziwa kwenye indawo apha engasobiza igama phambi kwami. So I told a friend of mine ukuthi hayi man, I can do le nto, yabo. Wabuza umtshana wami ke xa usithi le nto ungayenza ubanjwe yintoni ungayenzi. Athi hayi man, ndizoyenza le, nama ndiyenze nini na kodwa ndizoyenza. Ekuhambeni kethuba ndizo-emsa ishow or i-birthday celebration kaMara uBeatha apha kanye kule ndawo sikuyo, yabo. Ndizo-emsa lo landuka lo birthday celebration kaMara apha ke emseni. Ndithi kuMara, eJonga Mara, indawo yami yokuqala ezokuphefoma kuyo i-stand up comedy yile ndawo, noba ndisenze nini na. uMara wahleka, uSiyaseya wayekhona ngalo mini, wabuza bra, ungasenza stand up comedy? Ndithi bra, ndingasenza stand up comedy. Nyhani ndazosenza up i-stand up comedy sami sokuqala after i-birthday celebration kaMara. Ndisenza kunye noTrom, khona umfana abathi nguTrom bani, yambona wePirates, uTrom, I can't remember namanye amadoda amayi-3 kodwa saza apha nasenza, and abantu baqale phaa ubona into yoba ngaba bra, unesakhono man, yabo, unesakhono. Ekuhambeni ngethuba ke nahamba ndihlala noSiyaseya, I get to know amajita comedy, stand up comedy, amajita andifundisa into yoba ngaba afundini, this is what you need to know, correcta apha, lungisa apha, xa uqhuba lena yiqhube ngohlobo, xa ngaqhubi lena yiqhube ngohlobo. Ewe yosurrounda, uzisarrounde ngabantu abangenamona, people that who are willing to teach you, yabo, people who are willing to help you to develop kule industry yabo, yabo. So ndihlangene nabantu abanjalo, ndiyambulela futhi uThixo, because amaxesha amaninzi sidibana sihlala nabantu abangena interest kwi-development yethu,
yabo omnye une-interest kwi-development yakhe kanye mhlawumbi omnye afile noma ngaba you're coming here could be a threat kule nto mna ndifuna uba yiyo yabo. So uthixo wandihlanganisa nala majita osiyaseya abantu abangenamona hlala ke ngoku namane ndi-invayithwa yabo ndaphefoma nabantu abakhulu. Yabona ke la nto perform i-stand up comedy endlwane iyanetha ndaphefoma nabantu abakhulu, people that were there before me in the game ndaphefoma nabo ngathi ya mani iyaphumela le nto iyaphumela. And ndasichazela into yoba ngaba ngoku into ezokwenzeka mna Dabane I will do my own shows, and okwesibini ndizobiza abantu ndithi wena izoperforma up, ngoku uzoperforma up uzobhatalwa ndim, ibizwa ndim le nto. Kule period ye-3 years ndifikile kule nto yecomedy yabo. So ukuphendula lo mbuzo wakho zeziphi ezinye project ezizayo after Sugar Mama zinqwaba. Ngoku sizobheka elanukeni eKing Williamstown nge-31st kaJuly. Alright. Siyoperforma khona. Show yami leya. Yami la show mna nami and I'm very proud ngayo. Siyoperforma khona. And okwesibini after ilanuka after iKing Williamstown we go to Karoo region ne eSomerset and Cookhouse. Napha la show yeyami. Lamajita azoperforma pha azobhatalwa ndim. Ndithi kule period le 3 years ihlobo endikhule ngalo. So i-project zona mntasekhaya yabo zininzi kakhulu. Can you tell us the dates zase-Cookhouse or is not confirmed yet? Cookhouse is not confirmed yet, but ingo-August. Ngo-August, all right. Ingo-August, All but King Williamstown 31st kaJuly. But ke-25 kaJuly sabe sise-eGcuwa. Yabo eGcuwa phaa ndihamba noSiyaseya, ndihamba noLeah Nqaba, ndihamba noMzamo, ndihamba noLukhanyo the comedian. Sobe siqeshwe ngumzamo ke phayana eGcuwa so-performa khona yabo. So kule nto uthi bangaba ngeziphi ezinye project azinqwabe project that are coming up zinqwaba abantu babhizi sibhizi kakhulu bra. And engicinga yini inhloso yami ndifuna ukwenza i-show ezi-4 before the end of this year, and by the grace of God ngiqinisekile zizokwenzeka yabo, zizokwenzeka yabo. And abantu bawafumana njani amatikiti? For elanukeni for 31st of July, King Williamstown. King amatikiti akhona afumaneka community ticket ayafumaneka phaya ayafumaneka community ticket amatikiti, but ke sizoya kuseyipromota ishow le yethu and ke sifuna i-full house, sifuna i-full house, asizoperformela abantu by-5 kanye by-6. uThixo uzobazisa abantu and abantu bazawathenga amatikiti ngokwentando kaThixo yabo. So nakanjani izophumela, and then ngo-August sizophinda sichaze into ngamatikiti afumaneka njani. Ngayilibala njani into ngabe nge-14 yale 14 lesiyabuye kaJune ndizobe ndilapha e-469 ndiyazalwa nge-14 kaJune. Wow. I-birthday celebration kaDabane phethe line up enzima, Tabs Alive uzobe ecula apho, sobe siphethe i-band music band, not like music band alamathi sebethi katanqa yabona izinto sabe siphethe lamadoda kuzoculwa kube mandi. uPhanjile ukhona, Phanjile ukhona, uNcaphephe ukhona, khona i-out yaseMossel Bay bathi ngumula ukhona. Oh, shout out to Mula. Yeah, Mula is gonna be here, man. Yeah. Nakanjani it's gonna be, I'm telling you, and yazi into is about you. So what I'm trying to say to you, there are more projects that are coming up, bruh. Zininzi kakhulu yabo, zininzi kakhulu, asipheli mandla, asipheli moya, asizolinda into abangaba siqeshwe, sizoqesha sibheke phambili, siqesha sikwazi ubaqesha. That's how it is, man. Njengomntu onesakhono sokusebenza nabantwana, is there anything you're planning to do around Motherwell for abantwana abasakhulayo? Zizinto eziye zinceda abantwana kakhulu, ulutsha lwaseMotherwell lubaleke from the streets. Is there anything oyicingayo in mind that you can do as umntu? Ininzi wena into enicingayo mntasekhaya baba esizoyenza ukuzama ukukhawulelana nemeko yabantwana bethu apha eKamvelihle. Phofu mani-mention into abangaba board member ye-organization abathi Liyema, that is based elanukeni eWom, ne? I'm a board member yale organization. So siyazama ukukhawulelana ezimeko uthetha ngazo ezikolweni yabo, but ke zikhona ezam ezizayo for sure, but next year kodwa ngoku yabo ngaphandle kwale ndiyenzayo yaseLiyema being a board member, kuzama ukukhawulelana nezimeko uthetha ngazo zabantwana abajongene nazo apha kuthi ekuhlaleni yabo.
umninzi umsebenzi and sizonqandwa iBoplus, yabo sizonqandwa ngu-Alto Road. Nayithi iBoplus ifike ngoku hayi sothi hayi Thixo wethu indima siyidlalile yabo. Khondo singayizamanga. Ewe, akona angeze ingxaki nophoxa uThixo ngezaa zinto ngelinye ixesha. Yazi uba xa usimka emhlabeni uyenzile le nto bekufuneka uba uThixo akubizele yona, yazi noba kuthiwa uyemka mani umka peaceful, yawo. You just accept, yamkele into yoba ngaba hayi ngoku mna mdala, yawo, ndikuzele yona ugqibile, and then xa udiphatha peaceful, you see. Because akho nto ibuhlungu njengale yongarespondi to the calling, yabo, yongarespondi to the calling. But xa uzazi uba ngaba zonke ezi zinto uThixo bekubizele zona emhlabeni, naxa ukhululeka mani, ne, ukhululeka uyazi into yoba ngaba hayi mani wena mani uyu eyakho incwadi uyibhalile phaa and abasemveni kwakho they will carry on, igama lakho libizwa until ke such time xa kuthiwa kuyabuywa, ne, uba kuyabuywa. So sesiphila loo mpilo mntasekhaya. As uNdingubani TV sizama uphuhlisa isiXhosa nokuzazi as umntu. Likhona iqhalo ongasenzela lona nelizawuthi likhuthaza abantu? Jonga, akho qhalo endilithanda njengeqhalo elithi nalapha uba ngaba lixhaphakile abantu bayalivuyelela, ne, and kuthiwa inyathi ibuzwa ngabaphambili. Yazi abantu bayalivuyelela, xhaphakile afana nalayo kuthiwa ivila jikajika, ivila jikeleza, abantu bayivulelela laa nto mosne. Yabona laa kuthiwa inyathi ibuzwa kwabaphambili akuphosiswa. Nathi singabantu singabo namhlanje because of abantu abayinyathelele indlela before us, ne, and akho nto imandi ke njengale uthi xa ubuza kwabaphambili nawe ube willing to learn, you understand. Akho nto imandi njengaleyo. So ayilotyala ubambelela kumsila wenkomo ewelayo. Oh, wow, ndaqala uyiva ke ngoku le. Yabo, ayilotyala mntasekhaya, yabo.